mv gaengh haih siou leiz. Ninh mbuo mv gaengh haih siou leiz. Mv jiex zuqc nyei doz, wuov ndiev maaih norm ndiev gorqv ba'somv, maengc norm gorqv, hnangv norm gorqv yaac maaih guanh ba'somv hnangv norm gorqv, maaih ziex norm guanh daaih yiem ba'somv gu'nyuoz loh, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc zunh doz mienh zunh jienv ninh wuov ndiev daaih ba'somv, jiex kang jiex kang nyei. Hnangv nor naaic mv dorh leiz. Ging-Sou nyei ngaengc waac, orqv mienh oix zuqc mietc ziouc baaic mi'aqv, mv baac kuv mienh nyei zeiv-fun yiem duqv wuonv nyei. Se gorngv meih mbuo ih zanc jiez gorn yiem meih mbuo norm ndau wuov nyei mv doic mienh, meih mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, meih mbuo gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo fu'jueiv caux mbuo nyei zeiv-fun jiex doic jiex doic nyei. Mv baac se gorngv meih mbuo se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux nyei biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Eix leiz se, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo zoux nyei naaic baeqc baeqc zoux hnangv, setv mueiz daaih mv duqv haaix nyungc. Hnangv gomv biauv mbuo mv zeiz bangc wuonv nyei gorn-ndoqv njaaux daaih mbiungc daaih ziouc mbaang nzengc. Ziouv zioux orqv mienh nyei jaa-dingh, mv baac Ziouv ceix fuqv bun kuv mienh yiem nyei dorngx. Cong-Mengh Sou da'3 zaang 33 yiemc, Tin-Hungh nyei waac maaih bun jienv meih mbuo nyei. Se gorngv meih mbuo benx kuv mienh, Tin-Hungh oix ziux goux meih mbuo nyei jaa-dingh. Se gorngv meih mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix ziux goux meih mbuo nyei jaa-dingh. Mv baac se gorngv meih mbuo mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz gan longx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei en maiv haih ziux goux mbuo nyei jaa-dingh. Aeqv, orqv nyei mienh zuqc Tin-Hungh zioux. Ziouv zioux orqv mienh nyei jaa-dingh. Hnangv naaic, orqv mienh nyei jaa-dingh zuqc Tin-Hungh zioux. Tin-Hungh nyei zioux naaic baamh mienh maiv haih mingh jaiv duqv. Kungx Tin-Hungh ganh haih siou duqv cuotv hnangv. Zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh. Ging-Sou waac mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou 23 zaang da'3 taux da'4, zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Maaih wuonh zaang biauv ziouc maaih longx aqv. Jaaix haic nyei ga'naaiv buangv. Hnangv naaic se eix leiz se, se gorngv mbuo zoux biauv longc cong-mengh wuov nyungc, mbuo nyei biauv ziouc wuonv, mbuo nyei jaa-dingh ziouc wuonv. Aengx yiem Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc mbuox mbuo gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ging-Sou mbuox jienv mbuo, se gorngv mbuo mv duqv goiv hnyouv, mv duqv yienc mbuo nyei fiem-fingx, jiez gorn goiv hnyouv yienc mbuo nyei fiem-fingx liuz, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix dongh ninh mbenc ziangx oix ceix bun mbuo nyei. Mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Yiem Cong-Mengh Sou 20 zaang da'10 yiemc gorngv, a'ngunc diuv zoux bun laanh huotv laanh, diuh kuv bun mienh nzaeng jaax. Ging-Sou yaac hatc taux hopv diuv nyei jauv. Diuv, ei mbuo m'zing mangc hnangv jaax kuv nyei nor, zien-zien mbuo hopv njiec naaic gengh benx yietc guaax douz gengh buov jienv mbuo nyei jaang njiec ndiev. Mbuo buatc maaih mienh hopv diuv naaic gengh nyienz jienv hopv, gengh hopv yietc nzunc aqv, gengh lauh lauz nyei njiec, maaih gengh buov jienv mbuo njiec, ndongc naaic nyei kouv naaic nyei aqc hnangv, yaac mingh laengz diev nyei, yaac mingh laengz hopv nyei, yie mv bieqc hnyouv yietc deix aqv. Mv zeiz gorngv mbuo hopv njiec mingh haiz kuh yiem gau, haiz tengx duqv mbuo gau. Nyungc hnangv wuom nor mbuo hopv tengx duqv. Hopv diuv lauh lauz nyei yietc guaax douz ziec jienv naaiv jaang njiec taux ndiev naaic. Ndongc naaic nyei mv baac corc zeiz nyunc nyei, nyunc bun ninh ndau wuov niouv jienv mbuo nyei jaang, gox jienv mbuo nyei jaang njiec ndiev, cuotv benx ninh zoux duqv nyei. Hnamv mengh baeqc, yie hnamv mengh baeqc. Ging-Sou nyei waac jiex ndaangc mbuox ziangx mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo zungv haih simv cuotv ziex nyungc. Ih naaiv mbuo aengx buatc, maiv dungx, zuov mingh mbuox gunv dorh yie waac mingh douc mbuox, mbuo hopv diuv mienh duqv nyei. Mbuo dorh yie mingh gorngv naaic, mbuo mv haih qiex jiez mbuo. Nyutc cingx naaiv, yie maiv buatc daaih ninh hnangv nor gorngv aqv. Diex hnoi ninh qiex jiez, qiex jiez bun yie hnangv, yie bieqc cingx ndaix ndaix nzuonx mi'aqv. Gunv dorh yie mingh gorngv. Maiv dungx mangc a'ngunc diuh siqv yiem gu'nyuoz zaanv. Aengv njang hopv njiec se mbiaangc nyei. Setv mueiz naaiv nyungc diuv doqc haic, doqc haic hnangv naang doqc nyorqv nor, yaac hoic hnangv naang jieqv nyorqv. Mangc gaax, Ging-Sou nduov wuov mbuox mbuo, mbuo hopv diuv naaic hnangv mbuo dorngx mbuo za'naaic sorqv yietc diuh naang doqc njiec bun ninh za'naaic, ninh nyei ndie naaic za'naaic doqc jienv mbuo, nyorqv jienv mbuo, nyorqv jienv mbuo njiec, zoux bun mbuo ndongc naaic nyei suei hnangv. Zien-zien diuv naaic hopv njiec mingh zoux bun hlan waaic, zoux bun mbuo nyei gu'nyuoz nduov wuov morc lai-hnaangx nyei jauv waaic, aengx zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv donc. Hnangv hmuangx yie ziux bun mbuo mangc nqorngv-famv nor, hopv diuv naaic ninh hopv camv naaic ninh ziemx nqorngv-famv nyei gaeng daic, doqc meih mbuo nqorngv-famv nyei gaeng daic camv. Hnangv naaic hopv diuv naaic mv daan hoic gu'nyuoz nduov wuov hlan, hoic piom, hoic yiem gu'nyuoz ga'sie hnangv, lemh jienv nqorngv-famv nyei gaeng doqc hnanx nzengc. Za'gengh mv tengx. Ging-Sou zungv mbuox baac mbuo oc. Hnangv naaic Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv, maiv luonx horngc la'hlopv nyei fangx nduov wuov nyei m'zing mangc nyei sic, mbuo oix zuqc tiuv. Mv deix se gorngv mv benx cing-nzengc nyei jauv nor mbuo zuqc tiuv. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo fioux jaa-dingh, mbuo fioux ganh cing-nzengc hnangv jangx Ging-Sou mbuox mbuo yiem Lomaa Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo oix zuqc faix fim, mbuo hnangv nor haih bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv horpc. Mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv horpc yiem mbuo m'zing mangc nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo nyei m'zing mangc jiex jauv buatc mienh nzueic deix a'mangc deix naaic mbuo hnamv daaih m'sieqv dorn nziex mv nangc samx, m'jangc dorn yiem Meiv Guoqv deic-bung taux yuoqv nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn zungv lui-houx gaeqv nyei ziangh hoc, baac ti-tou zoux bun ninh mbuo nyei m'zing naaic njang mingh njang daaih, ninh mbuo koi cie nyei ziangh hoc naaic อันตราย gau mv fungc aqv. Mv zeiz hungh hec, m'sieqv dorn zungv lui-houx gaeqv naaic gengh yuoqc m'jangc dorn ndongc wuov biom buatc nziaamv, ndongc biom buatc mienh. Yiem mbuo deic-bung mbuo mingh jiex buatc jiex biom nyei oc. Biom naaic nyaanh nyaanh nyei zuov jienv buatc mienh jiex jauv nor ninh daaih nduov gaanv jienv mingh lorz sortv nziaamv aqv. Maaih dauh yie nyei horqc saeng, maaih muonz yie njaaux sou, ninh dingc jienv hnyouv daaih doqc sou naaic muonz, daaih gau, za'naaic mv buatc ninh mi'aqv. Ndau wuov nyei dingc hnoi dingc muonz cai naaic gaax, a'hmuangx wuov dauh lov gorngv daaih doqc sou wuov daaih gau mv buatc. Ninh doic gorngv mbuox yie, yie nyei horqc saeng mbuox gorngv mbuox yie, o, ninh a'hmuangx daaih gau, za'naaic ndau wuov nyei, aav lamh deix taux ไฟแดง buatc maaih ziangh muangx, ndau wuov nyei zuqv laengh gaeqv nyei lui-houx jiex, ninh naaiv qaqv hlengx mingh mangc mangc gau ziangh muangx daaih mv jangx zuqc wuov ndaangc ไฟแดง mi'aqv. Duqv duqv yiem buatc aqv, douz siqv mi'aqv, ziouc gaanv jienv mbeix lotv, lotv za'naaic mbienv, lotv mbienv daaih, daaih guinh jiex nzuonx nyei, daaih domh da'gangx nyei wuov ndiev. Gorngv ninh domh da'gangx nyei ziangh hoc ninh aengx bun m'zing mangc gaax, hnangv daaih ziangh muangx ziangh haaix mi'aqv, ziangh haaix mi'aqv. Domh da'gangx wuov yiem wuov jauv aqv, zungv daic maengc nyei ziangh hoc aqv, se aengx ziangh muangx ziangh haaix mi'aqv, aengx bun m'zing mangc. Mbuo maaih naaiv nyungc nyei maengc naaic, mbuo maiv haih taaih Tin-Hungh. Mbuo ndau muonz zoux nyei sic naaic, mbuo hnangv naaic nor mbuo maiv haih taaih Tin-Hungh. Yiem naaiv nziex daaih deix nziex mv nangc maaih ปัญหา, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ปัญหา camv haic. Maaih ziex dauh mbuo ziex nzunc mbuo nyei auv zueiz caux mbuo zueiz jienv wuov, mbuo koi jienv cie mingh buatc jiex muangx sieqv, mbuo yaac heuc m'zing mingh mangc, zoux bun mbuo nyei auv yaac mv mbienc, yie zoux meih auv yie zueiz naaiv meih mangc yie mv gaux. Mbuo caux jienv auv zueiz mingh mangc ganh dauh, zoux bun mbuo nyei auv ndortv hnyouv gau mv fungc aqv oc. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo gengh hnangv nor gopv mbuox yie, yie nqox naaic m'zing mbiangv haic, caux ninh mingh haaix naaic ninh kungx samx m'sieqv dorn hnangv. Se gorngv ninh mbuo samx zoqc deix, yiem nqorngv baengh samx taux ndiev za'ndoqv nzengc. Ziex dauh ninh mbuo gengh ngopv cuotv daaih. Hnangv nor, cingx daaih Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zorng, mbuo mv dungx kungx wuov zorng beih zaangc daaih yuoqc ganh dauh. Se gorngv mbuo m'sieqv dorn, mbuo zorng nzueic duqv nyei, mv baac se gorngv mbuo zorng nzueic benx biangv nyei daaih yuoqc zuqc ganh dauh nyei m'zing, hnangv naaic yaac dorngc Ging-Sou. Mbuo gitv buatc biei, mbuo fioux mbuo nyei buonv-sin daaih zungh laamz nyei jauv naaic longx nyei, mv baac se gorngv mbuo zorng daaih siangx bun mienh siangx hanc mbuo nyei nor, bun cing gorngv mbuo nduov mienh nditv zuqc ndorpc, mbuo nduov ganh dauh nditv zuqc ndorpc. Hnangv naaic mbuo zuqc simv deix jauv. Hnangv daaih yiem Taiv deic mv maaih norm ปัญหา. Yie buatc mbuo baamh, mbuo Iu-Mienh zorng-zuqv nyei jauv za'gengh maaih eix leiz nyei, mbuo yaac haih fioux mbuo ganh nyei, mv hnangv Meiv Guoqv nyei janx. Meiv Guoqv nyei janx naaic, Se gorngv ninh mbuo yietc zei hinc ninh mbuo nyei buonv-sin camv, yietc zei duqv mienh mangc ninh mbuo camv, ninh mbuo yietc zei a'hneiv. Hnangv naaic, ih jaax hnoi mbuo mingh Meiv Guoqv mbuo haih buatc m'sieqv dorn zuqv lui-houx daaih, sienx wuov zungv cuotv nzengc. M'sieqv dorn naaiv, sienx wuov zungv cuotv nzengc. Ninh mbuo nyei zuqv houx m'jangc dorn naaic, kuaix jienv dien dien kuotv gorngv hnangv daaih lamh nzengc lorz naaiv. Yangh jauv naaic hnangv nor yangh naaic mv duqv, oix zuqc gaengh gaengh nor. Mbuo mingh Meiv Guoqv meih mbuo buatc lorqc deix aac. Weic zuqc ninh mbuo oix zoux daaih bun ganh dauh mangc ninh mbuo, yie benx ganh nyungc nyei, yie naaiv maaih yietc nyungc dongh mbuo oix zic duqv mbuo mangc nyei. Mbuo oix yuoqc mienh mangc mbuo naaiv. Maaih deix mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic buatc mienh zorng ga'naaiv, ndongc wuov mienh bopv baeqc nyei nzueic gau, gengh jiex yiemc jiex yiemc nyei nzaanv jienv naaic maiv duqv ndongc wuov nyei zien mienh nyei ndopv fai haaix nyungc nyei ndopv, yie yaac mangc maiv cuotv aqv. Mangc maiv cuotv aqv. Maaih deix ndongc wuov buangh zuqc sic daaih bieqc yie nyei horngc gaax ninh caux yie gorngv, zuqc nyiemv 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 jienv gorngv naaic, yietc binc nyiemv yietc binc sortv wuom-mueic, binc nyiemv binc sortv wuom-mueic, sortv dangh naaic ndongc gu'nguaaic mv deix jieqv naaiv yaac njiec daaih, hnangv baeqc mv deix yaac njiec daaih, maiv meuc meuc nyei, maiv mangc longx yaac maiv zeiz, mangc mienh yaac maiv zeiz, hnangv duqv longx mienh fai mienh mangc mv cuotv aqv. Zorng nzueic deix baav duqv nyei, mv baac zorng jiex ndaangc naaic, taux daaih yaac zoux bun mbuo hinc cuotv ganh norm fangx naaic. Mv zeiz aqv. Aa, daaih ninh wuov ninh ganh cingx ninh mv buatc ninh ganh nzang. Ninh caux yie yiem wuov nyei naaic, yie yaac maiv haih jatv nyei lorqc. Yiem hnyouv oix jatv haic aqv. Aa yaac meih naaic jatv daaih buatc yietc dauh mienh, m'sieqv dorn nzueic gau, ih zanc naaic benx buonc lomh miu mi'aqv. Mbuo maiv haih hnangv nor gorngv mbuox ninh lorqc. Yiem hnyouv daaih haiz oix jatv haic aqv. Hnangv haaix nor, ninh yietv cuotv nyei horngc gaax cuotv ga'nyiec mingh buangh ganh dauh hnangv nor. Mbuo ziouc naaiv ziex norm zing guix guix nyei mangc ninh nor. Oix zuqc gauh nyaiv aqv, gauh nyaiv aqv. Nor, faix fim taux mbuo zorng beih nyei jauv. Faix fim taux mbuo zorng beih nyei jauv. Zorng hnyouv da'yietv jiex, zorng beih qiemx zuqc nyei mv baac oix zuqc zorng duqv horpc. Jiex daaih mbuo aengx borqv jienv mangc ndongc wuov nyei Te^saa^lo^ni^gaa, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 21 taux 22 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo naaiv gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc zeiv orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Hnangv naaic, longx nyei samx mangc, samx mangc, mv dungx ga'ndiev m'zing la'guaih mingh zong haaix dauh zong, lungh m'zing daaih samx mangc, longx nyei zuotc jienv zoux, waaic nyei simv nqoi, waaic nyei simv nqoi. Hnangv naaiv fu-sux Tin-Hungh nyei hmuangv doic se mbuo deix se naaic ceix jaa yiem wuov nyei gorn-ndoqv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Domh mienh maaih kuv lingh wuonh nyei nyungc zeiv. Mbuo mouz dauh zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux die zoux maa nyei mienh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo nyei fu'jueiv buatc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv duqv zuotc kuv nyungc zeiv yiem mbuo daaih, ninh mbuo cuotv wuov naaic mingh, ninh mbuo zuotc jauv naaic gauh mv maaih jaax-zinh jiex. Die caux maa benx fu'jueiv nyei daauh doix fin-saeng. Zoux die zoux maa nyei mienh benx meih mbuo nyei fu'jueiv nyei daauh doix fin-saeng. Mouz nyungc mbuo zoux nyei, mbuo maiv zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo maiv gorngv nyei, fu'jueiv zuotc yiem mbuo daaih. Hnangv naaic mbuo maaih gong-bou, jienv haic nyei gong-bou. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih fu'jueiv, meih mbuo oix zuqc liuc leiz norm gong-bou. Mouz dauh fu'jueiv Tin-Hungh bun meih mbuo naaic mv zeiz meih mbuo nyei oc. Yie gorngv nzunc, mouz dauh zoux die zoux maa nyei mienh duqv gu'nguaaz duqv fu'jueiv naaic, naaic mv zeiz meih mbuo nyei fu'jueiv. Naaic Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh bun meih mbuo goux hnangv. Tin-Hungh bun meih nyei m'sieqv dorn haih maaih gu'nguaaz, haih maaih dauh gu'nguaaz daaih cuotv daaih, meih caux meih nyei m'sieqv dorn naaic oix zuqc goux Tin-Hungh nyei dauh gu'nguaaz. Se gorngv yie maaih buonc fongc horc gu'nguaaz nyei ziangh hoc, yie oix lengc jeiv nyei an deix waac bun zoux die zoux maa nyei mienh. Naaiv mv zeiz meih mbuo nyei gu'nguaaz. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun meih mbuo daaih hnangv. Meih mbuo oix zuqc goux longx ninh, oix zuqc tengx ninh hlo yiem ninh nyei lingh wuonh, oix zuqc tengx ninh hlo yiem ninh nyei buonv-sin yiem horpc, njaaux ninh yiem horpc. Se gorngv meih mbuo zoux hoic ninh, mbuo zoux cunv ninh, mbuo zoux doqc ninh, meih mbuo zoux doqc Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh maiv maaih guaax fun. Yie gorngv nzunc, Tin-Hungh mv maaih guaax fun, Tin-Hungh mv maaih guaax faqv. Mbuo baamh mienh maaih guaax fun guaax faqv hnangv. Mouz dauh mienh cuotv seix benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Hnangv naaic, haaix dauh maaih buonc duqv fu'jueiv, meih mbuo nyei fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun meih mbuo ziux goux, bun meih mbuo liuc leiz dorh ninh hlo yiem horpc Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Se gorngv mbuo wuonc qiex mv maaih, mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih, ninh zanc-zanc mv maaih maengc ziangh, ninh nzuonx seix mingh, mbuo haiz jangx ninh, mbuo jangx ninh nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mbuo aengx buangh ninh yiem tin-dorngh, mbuo mv ndortv hnyouv. Mv baac mv hiuv Tin-Hungh nyei wuov deix, duqv gu'nguaaz daaih i ziex hnoi, i ziex hlaax nyieqc fai i ziex hnyangx gu'nguaaz daic mingh nor, ninh mbuo gengh ndortv hnyouv haic aqv. Za'gengh nyiemv, za'gengh nzauh weic haaix diuc? Weic zuqc maiv haih norm duqv buatc ninh aqv. Maiv haih buangh ninh aqv. Se gorngv buangh ninh nyei ziangh hoc, se gorngv die maa mv sienx Tin-Hungh, buangh ninh nyei ziangh hoc yaac kouv nyei qangx daaih haih buangh ninh. Hnangv nor, zoux die zoux maa nyei mienh zuqc bieqc hnyouv taux fu'jueiv Tin-Hungh bun mbuo daaih naaic benx mbuo horpc zuqc ziux goux dorh ninh hlo yiem Tin-Hungh, yiem horpc Tin-Hungh. Hmuangv doic, fu-sux Tin-Hungh nyei hmuangv doic se hmuangv doic oix zuqc zipv lingh wuonh nyei nyanc hopv yiem daux gaux, yiem doqc Ging-Sou caux zoux leiz-baaix. Hnangv nor, mbuo benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc benx ndorm muonz jienh dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, dorh ninh mbuo mingh hoqc Ging-Sou. Mbuo ganh yaac oix zuqc maaih daux gaux nyei maengc bun ninh mbuo buatc. Mbuo ganh yaac oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc jienv longc jaaix. Mv zeiz yiem biauv dorh Ging-Sou daaih an jienv wuov baaih bun ninh mbung damh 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 taux leiz-baaix hnoi, puotv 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 nzengc ninh mbung, dorh mingh zoux leiz-baaix hnangv nor. Hnangv nor naaic mv maaih longx nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Fu'jueiv yaac oix zuqc buatc die caux maa maaih buonc daux gaux. Se gorngv ninh mbuo mv buatc die maa maaih buonc daux gaux naaic, mbuo heuc ninh daux gaux naaic, mbuo la'guaih gorngv. Hmuangv doic oix zuqc hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Haaix buonc mienh sienx Tin-Hungh naaic, ninh zungv oix zuqc maaih benx dang njang yiem wuov norm hmuangv doic. Maaih mbu'ziex buonc mienh yiem caux zaangc mienv mienh nyei mienh wuov norm laangz. Mouz buonc sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx yietc norm dang bun yiem laangz zaangc nyei mienh buatc gorngv, o, naaiv buonc mienh za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux sic corc zeiz gauh seix jiex wuov mv zaangc mienv nyei mienh, dongh zaangc mienv nyei mienh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh hopv diuv gauh seix jiex dongh wuov mv sienx nyei mienh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh zoux sic zoux zuiz gauh hlo jiex, gauh waaic, gauh nyaiv jiex mv sienx nyei mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh mv duqv yietc nyungc njang-laangc yiem naaiv nyungc mienh. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh se mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun doic. Mbuo jorm hnyouv zoux leiz-baaix, mbuo jorm hnyouv doqc Ging-Sou, mbuo maaih daux gaux caux juangc jienv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh naaic hnyouv sie daaih nyanc hnaangx nyei ziangh hoc naaic mv jangx zuqc Tin-Hungh aqv. Da'naaic ndau wuov bou lai-hnaangx daaih gengh hapc mv hapc, mbapc mv mbapc nyei nyanc diuh hnangv. Mv jangx laengz Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyanc baac mienh niaa, yie mv jangx daux gaux niaa. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux guenx, mbuo jangx yietc liuz guenx mi'aqv. Maiv zuqc nyaiv. Yiem mienh camv nyei dorngx bun mienh hiuv duqv gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo daux gaux, nyanc hnaangx ziangh hoc ninh mbuo mv daux gaux, naaic benx ninh mbuo nyei buonc. Meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ndoqv jienv m'zing, nqipv jienv m'zing laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo nqipv jienv meih mbuo jienv m'zing nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix daaih bouh